Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир» бацӕттӕ кодта документалон киноныв зынгӕ хореограф Быценты Геннадийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Алӕвӕрды автортӕ Мамиты Григорий ӕмӕ Бестауты Юля рагӕй хъавыдысты ацы курдиатджын адӕймаджы цардвӕндагыл ӕрмӕг саразын. Сӕрӕгас ма куы уыд, уӕд сӕ исӕн къордӕн бантыст уымӕн сисын йӕ фӕстаг репетици нӕхъӕнӕй. Уымӕн рахуыдтой сӕ киноныв дӕр Быценты Геннадий фӕстаг репетици. Приготовились. Работаем полный ногу, три поклон и... Дастӕлхӕс! Дастӕлхӕс! Дӕ сӕр алӕмӕ сис! Дастӕлхӕс! Кинонывы сӕ мысинӕгтӕ дзурынц Геннадийӕн йӕ хиуӕттӕ, ввахс адӕм ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ. Ирыстоны ахӕм аивадуарзӕг нӕй, Геннадийы чи нӕ зыдта, науӕд ын йӕ ном чи нӕ фехъуыста. Бирӕ ныййарджыты фӕндыд, цӕмӕй сӕ кӕстӕр бацыдаид уый ансамблмӕ. Курдиатджын кафӕджы кафты аивадыл фӕцалх кодтой йӕ ныййарджытӕ. Бинонтӕн уыд сӕхи зард ӕмӕ кафты чысыл коллектив. Быценты Геннадий ирон националон кафтимӕ йӕ царды сбаста 1974 азы. Фыццаг кафыд ансамбль «Симд» уый фӕстӕ цӕттӕ кодта коллектив «Ироны кафджыты». Стӕй та нысан ӕрцыд «Симд»-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй. Йӕ ӕнувыд архайд ӕмӕ фыдӕбоны руаджы уымӕн бантыст сценӕмӕ кафджыты бирӕ фӕлтӕртӕ ракӕнын. Бестауты Юлия ӕмӕ Мамиты Григорийы арӕзт ӕрмӕгмӕ бакӕсут нӕ эфиры хуыцаубоны къуырийы цаутыл афӕлгӕсты фӕстӕ. Ӕвӕццӕгӕн, лӕджы зӕрдӕйы афтӕ баззади мӕ баззайдзӕнис мӕ Питер удгас у. Du кафек мен афтӕлӕ, къӕбул нӕй гӕнӕн афтӕлӕ, ну нельзя. Внимание сюда. Поклон и Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир» информацион рауагъд «Абон».